Tekrar merhabalar. Kronik öksürük olgumuzda Şule Hocam nerede kalmıştık? Evet, 2 hafta kadar önce size bir kronik öksürük olgusu anlatmıştım polikliniğimize gelen. Hastamız 72 yaşında bir kadın hastaydı. 3 aydır bir kronik kuru öksürüğü vardı. Biz akciğer grafisi ve BT'de bir yuvarlak görünümde böyle iyi sınırlı bir lezyon saptamıştık. Kitle görünümü vardı. Evet, bir kitle görünümü vardı. Acaba endobronşiyal bir lezyon mu ve buna bağlı olarak da öksürüğü buna mı bağlı diyerekten bronkoskopi yapmıştık hastaya. Ama bronkoskopide çok enteresan bir şekilde biz sağ alt lobda 8 santim çıkardığımızda 8 santime ulaşan bir çubuk yakaladık. Yabancı cisim. Evet, bir yabancı cisimdi ve yani hani normalde biz erişkin yaşta çok yabancı cisim ve buna bağlı kronik öksürük çok görmüyoruz çocuklardaki gibi. Ki bu kadar kitle görünümde değil, daha çok bronşektaziyle. Evet. Değil mi? Bir bronşektazi yapmasını bekleriz en azından parenkim hasarıyla ama böyle de değildi. Çok enteresan bir kitle görünümü vermiş bir yabancı cisim yakaladık ve onu çıkardığımızda aslında tüm semptomları gerilemişti. Ama tabii bu bir sebebi. Yani bu enteresan nadir bir vaka. Nadir de görülen. Evet, aklımızda olmalı diye biz hani ilginç bir vaka olmasıyla sunmak istedik size. Ama aslında kronik öksürüğün birçok sebebi var. Şimdi bence bunu çok daha bilimsel olarak Profesör Doktor Onur Turan hocamızdan dinleyelim istiyorum. Çünkü o bize kronik öksürük sebeplerini anlattı. Evet. Ona bağlanalım ve kronik öksürük sebeplerini dinleyelim. Bir sonraki videoda da yine görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Merhabalar. Pandemi döneminde özellikle Covid geçiren hastalar özellikle polikliniklerimize geçmeyen öksürük yakınmasıyla çok sık başvurdular. Son dönemde de influenza vakalarıyla birlikte yine geçmeyen öksürük yakınmalarıyla polikliniklerimizde çok sayıda hasta görmeye başladık. Öksürükle başvuran hastada yönetim nasıl olmalı? Pek çok sebep, pek çok etiyolojide hastalık uzamış öksürüğe sebebiyet verebilir. O yüzden öksürükle başvuran hastada önce ilk sorgulanması gereken öksürüğün ne kadar zamandır devam ettiği. Çünkü devam ediş süresine göre akut, subakut ve kronik öksürük olarak 3 grupta etiyolojileri değerlendirmek mümkün. Akut öksürük 3 hafta içerisinde geçmeyen öksürük, 3 haftaya kadar uzamış öksürük, akut öksürük adı veriyoruz ve genelde üst solunum yolu, alt solunum yolu enfeksiyonları veya kohalevlenme, astım atağı gibi durumlar yüzünden meydana gelebiliyor. Subakut öksürük yani normal bir enfeksiyondan sonra uzamış öksürük en sık sebebi. Bu da 8 haftaya kadar etkin olabiliyor. Genellikle Covid sonrası vakalar ilk 8 haftada subakut öksürükle polikliniklerimize başvurabiliyorlar. Kronik öksürük olarak adlandırdığımız kavram ise 2 ay içerisinde yani 8 haftalık periyot içerisinde geçmeyen öksürük, kronik öksürük olarak adlandırılıyor. Bize başvuran hastada tabii etiyolojileri değerlendirirken İlk sorulması gereken, ilk değerlendirilmesi gereken ACE inhibitörü kullanıp kullanmadığı, bir hipertansiyon hastası olup olmadığı ve tedavisinde ACE inhibitörü olup olmadığı. İlk bu soruyla başlarsak belki de etiyolojide diğer ayrıcı tanıları incelemeden sebebini bulmuş oluruz kronik öksürüğün. 8 haftalık geçmeyen öksürükle bize gelen bir hastada eğer hasta sigara içmiyorsa ve akciğer filmi, çektirdiğimiz akciğer filminde herhangi bir bulgu görmüyorsak %90 ihtimalle astım, postnazal akıntı ya da postnazal drip sendromu veya gastroözofagel reflü olma ihtimali çok yüksek. Eğer bunlardan birisi değilse manite, tüberküloz veya sarkoidoz gibi diğer durumlarda olabilir. Peki kronik öksürükle başvuran hastayı nasıl yönetmeliyiz? Nasıl bir algoritm uygulamamız gerekiyor? Hasta bize geldiğinde biraz önce söylediğim gibi ACE inhibitörü kullanıp kullanmadığı ilk sorulması gereken soru. ACE inhibitörleri bradikinin üzerinden etkinlik sağladıkları için, öksürüğe sebebiyet verebildikleri için hemen ilacı kullanır kullanmaz öksürük oluşmayabilir. Reseptörlerdeki doygunluk ve yoğunluğa bağlı bu öksürüğün başlama süresi değişebilir. Aynı şekilde ilaç kesilir kesilmez de hemen öksürük kesilmiyor. 1 ay hatta 3 ay bile öksürüğün devam etme ihtimali var. Bunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Tabii ki öksürükle başvuran bir hastada, bu tip bir hastada 8 haftayı da eğer geçmişse bu biraz önce saydığım astım, reflü ve postnazal akıntı sendromu üzerinde durmak gerekiyor. Böyle bir hastada ilk olarak ne yapmamız gerekiyor? Göğüs hastalıkları penceresinden bakarsak bir akciğer grafisi. Akciğer grafisinde problemli şüpheli bir alan görüyorsak bilgisayarlı tomografi çekilmesi gerekiyor.
Bizim adımıza kronik öksürüğün başlıca sebebi olan astımı ekarte etmek için de reverzibiliteli solunum fonksiyon testi ve daha doğrusu tanı koyamıyorsak da ekartasyon amaçlı bronş provokasyon testi yapılabilir. Eğer bu tetkiklerde herhangi bir bulgu, herhangi bir etiyolojide bizi yönlendiren bir durum yoksa akut, daha doğrusu postnazal akıntı sendromu açısından hastayı kulak burun boğaza veya reflü semptomları eğer tarifliyorsa da hastayı gastroenterolojiye yönlendirebiliriz. Hastada bütün bu tetkikler yapıldı, herhangi bir öksürük sebebi bulunmadı. Tomografide de herhangi bir bulgu tam gözümüze çarpmadı. İşte bu durumda belki bir bronkoskopi indikasyonu olabilir. Tartışılan vakada da bir yabancı isim aspirasyonuna bağlı, daha doğrusu yabancı isime bağlı bir kronik öksürük vakası gelişmişti. Şayet böyle bir durumda bronkoskopi ile tanı koyma ve kronik öksürüğün nedenini bulma şansımız olabilir. TÜSAT Bilimsel'in bu olgusuyla ilgili kronik öksürüğe yaklaşımı kısaca özetlemeye çalıştım. Bundan sonraki programlarımızı takip etmeye, YouTube'dan bizi izlemeye devam edin. Teşekkürler.